Kardom, B News 7 thanbang neli Bapuram Senar, non birta angton pen arjupon-ik tha. Havar arlo so-arlo atum aphan kachene kacholangrem lapen sonsuri so-arlo atum akesung pen kachepajokji aphan pu mathasi kedamtang 2017 aningkan Paipai achiklo niphai 17 arni Karbi Anglong Women Justice Forum pu so-arlo aphan akerai asong amahang patheksi Karbi arat akesung anparta so-arlo apharman kaiketa aphrang karjapsi longri arlo nangchesongbom vangbomlo. Lapen pini labangso asong 2024 Paipai achiklo niphai 26 an arni ningkan throksi nangchoksi Diphu Lurulangso Rangsina Sarpo Auditorium Hall along alir acham ingdeng throksi Karbi Anglong Women Justice Forum amahang kethek arni katalon pon birta ripdunlong. Lapen Karbi Anglong Women Justice Forum konchunbang Priscilla Terangpi kachari pon amei along meiphi Violet Beypi pen alohi kapachini apor enponlo. Labangso ahut alohi aman pen KNCA ameiphi Protima Enghipi lapen Maikon Rongpharpi ta chetongdun. Lapen puthot alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MAC Johnny Timung, KSA ameiphu Mirjeng Kro, ex KSA Robindro Rongpi lapen Samson Teron kejapon KSA konchunbang Biswajit Teron, Bidya Sing Engleng, Sona Sing Rongpi, Jitu Phukan atum ta chetongdun. Anparta Karbi Anglong arlo kaprek ahavar pen Karbi Anglong Women Justice Forum asongjapi pen chenglok ongdung aphai klembangpi atum chetongdunsi mesen pen ingdeng throksi Karbi Anglong Women Justice Forum amahang kethek arni katalon pon mei ingsamjin pen pachun pon. Lapen News Desk Report, B News 7. Lapen non birta angton pen langpon-ik tha. Arong arni pusi lakhaji, athe so-arlo asong itum Karbi Anglong along kedo pen mate keseng pen itum ko-ansi keklem kele dam ma kele damde ma, halake itum kadokave ta chechini. Apotsi pini abangke pen nang, lapen kadokave nanglitum ahirjume kami nelitum aphan kipi pota nanglitum aphan ning sampik lapen kero pi kubar piklo. Te aphrangsi abangke itum Deopani aphrang pen nangchetongdun do, alanglitum lun kachiksik do pu, alanglitum pen sami itum lun arjupon aphrang nang, lason pen le itum program abang kuke officer, sami alangli sami so-arlo aphan kam keklem pen ning hangpik, alangli officer kedo pen sami, non alangli officer arpu jut-etlo sami, retire-etlo sami, alangli so-arlo asong aphansi keklem tong. Alangli pen kapenang an kacharlidun kam ta dolo, pen kacharlidun ahin ta do. Te alangliphan sami pini apor along itum nangkachetongdun apot nangphan chorolo, alangli men lake Kerla Teronpi. Choro parpiklo. Lapen adun Dolip Song Rongphar. Alangli sitame, lagi sami lun lam along sami kachetong along sami karjap lun abang alangli sami. Apor nangchipidun apor alangliphan kero parpiklo, itum retired officer. Theklong lapuson so-arlo atum aphan mane molestation pen danglok, sexual abuse lapen ke harassment lahai ke arnivang si itum kethek ponlong. Lasi nanglitum la kangsai pen antong keklem chot lapu lo ma mate nangtum angbong sitame la arloso atum aphan lason awareness mate kachere mek aphan lason keklem pon lason do ma? Kedamtang ta awareness ke netum do-olo pen klem-olo. Karju atum ke me ponbomlo, karju thekthe atum abang ke heno ponbomlo. Laso angbong pen tame awareness keklem ta joike kali, kedam kevang do, lapen kadokave netum financial ave. Tame damtang aningkan ke district administration pen penang an kacherap do netum aphan. Early marriage pen chenglok, nasa muk pen chenglok, road safety pen chenglok, lahai program awareness ahut si netum lahai asai abang ke klem ponlo. Rong asar, rong abasapi, lapen ke sorkari gaonbura lahai atum pen netum aprogram ensi penang an ke awareness pilo. Bonsitame do-olang itum kedam nangji. Sitame le thekthe, pi apotlo pulote financial assistance kadure do. Lahailo lapen kedamtang 2022-23 ke district administration pen penang an so-arlo aphan kachingthur awareness klem nangji pen klem ponlo. Halalo. Lapen laso mo pen nangli kipu sexual harassment abang stop nangji pu abang ke hangbomlo. Sitame monit atum pho ta phobomlang. Ta laso kehangbom pen kephobom abang ke mo heta neli pulo. Law and order lapen district administration lapen council atum jongsi angho kachingpudun ethebak ave pulote lake nohok ta ledamdedetji, hamphang asong atum keklem chot ke lake ledamdedetji. Damtang tame khei no osomar tame netum neplo. Tame alangtum aphan kenep along tame kechokche punishment netum kipi along abang ke hala kechokche atum aphansi ave dunjoi. Amat ulta si nelitum aphan abang ke case nangpidet. Lason pulote lake nelitum aphan, nelitum keklem apot, nelitum kipu apot abang ke nang kachireji eli, aning kachireji eli lasi, laso abang ke aphai si nang-ong munok. Pi apotlo pulote kaheno ave si kedun pen ke. Amatsi choklembompo lake. Sitame kaheno theklonglo pulote ave dunde pen keklem atum aphan ardi pidunlo pulote labang ke anuttin tame kachere doji, kaphere ta doji. Lapen lote itum a-society ta mepo. Lapen Beti Bachao, Beti Padhao ta itum a-slogan ta lake mesen pu itum hok longpo. Sitame lahai abang jongsi hamphang atum so hangjo chot, so-arlo asong atum hangjo chot ke lake nohok ta lele. Ladak social pen law and order lapen council lapen administration atum pen kecherap thedung nangji. Lasi damtang a-case an itum kelong abang ke nelitum along pen kerap abang chohanglote nelitum abang dengdunpo lapen un an abang ke itum bujaidunpo, pakengpo, un-edetlo pulote la-ansi nelitum thana ponji lapensi thana pensi court damji, lasonsi nelitum cherapdunbomlo damtang an abang ke. Kami kejutsi karju la BJP atum slogan la Beti Bachao, Beti Padhao. Alangtum slogan ateng pen ilitum Karbi Anglong along laso arlo atum aphan rai thekdunlo ma? Slogan ke jumepik. Laso slogan abang ke Beti Bachao, Beti Padhao ke jumepik. Athe ha klimso pen akethe anta rai nangji pulo mati dei. Sitame laso slogan abang ke non anta chaluledet asonsi theklong. Pi apotlo pulote arnivang child labour, bang hem kedo osomar atum kekat kanghu, arnivang ahem kedo osomar aphan kecholangrem, arnivang college student aphan rape lahai murder, arnivang pen rap so-arlo atum business adim sitame kejok van ave, arnivang arlo osomar atum kacharli rent house kedo along sitame lahai kejok van ave. Lasi laso slogan abang non ko chaluledet ason kethekdam long ateng ke. Mane monit atum sunglo pote lasi chini chot. Mane sungse ako, phophe ako si monit aphan aware pinai pu laso avarsai abang pipedet. Lasi damtang ta council atum aphan itum pubomlo. Nangtum education awareness ahut nelitum aphan ta nangpitha. Pi apotlo pulote LP ahutsi arlo osomar atum aphan ke konatsi monit pen kapachere nangji, lahai adim aklong lapen kachesongdun nangji, lahai than nangji. Sitame laso opportunity abang itum aphan nangpiponpelang. Kaprek kaprek atum abang ke nangpiponbom, lapen itum dambom, klemdunbom. Sitame council pen abang itum aphan nangpipelang laso abang. Tame awareness dampiklo, pai atum pinang mati nelitum abang ke dei, aru non ta pai asong pinanglo apot. Pai atumsi osomar atum kachokche kelele, kopisi keklem nangji ma, kache-defend nangji ma, lahai ke pai atumsi chini chot. Laso apotsi nelitum so-arlo asong atum aphan jongsi lahai awareness jongsi damnon, than damnon, klem damnon pu order jongsi nangpilo te rong atok ano ke lahai than damlo pote itum asap ke komji, lahai kesung pen jokji. Halalo. Lo, so-arlo atum abang ke asong kaprek kaprek do tahai minister apor ahut khei issue an abang ke pen so-arlo kesung an abang ke itum isipet si kai tame arjap nangji, itum ase angtong chibi nangji, chesong nangji, lasi nelitum puji. Lapen so-arlo kesung along abangke party pini BJP tahai, kong penap Congress tahai, penapdik ASDC tahai, man penapdik APHLC tahai. Ajat a-party le vang ason so-arlo aphan abangke ardi pinangji. Lapen pini netum a-memorandum sitame CEM sir kehai aphan si netum pi. Laso memorandum along kejong alo an abangke mo nanglitum aphan piponpo. Number 1 abang nelitum Hemprek aphuthak netum prapjin pen netum so-arlo ahin pen sitame alanglitum aphan demand lo, je Hemprek abangke itum longvek nangji, lapen Hemprek abangke anuttin asong le hangnon chesongnon, hala along abangke nelitum abangke arjapon thikpo, netum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abangke. Lapen abangke adunthu 33% women reservation aphuthak sitame netum laso aphuthak sitame memorandum along tokdunlo. Lapen hormu ador kesopik pik aphuthak sitame netum labangke pakom nangji pusi netum demand dunlo. Pi apotlo pulote hem arlo pen chenglok, hong pen chenglok ke netum so-arlo atumsi hormu hortar ador ke keso, ador keso pen ajok netum hem kasuli kesung ke dopik. Jangthu mutha sitame, petrol sitame itum osomar school kachethon kachevan ador keso pen ajok. Lahai sitame ador parjom nangji pulo. Gas cylinder netum so-arlo atumsi kaita nangji lahai ke. Lahai ador keso pen ajok, ador parjom nangji lahai netum pilo. Lapen lason athaksi so-arlo atum akesung, rape case punon, murder case punon, menmen akangsai itum longle. So apotsi pini ke Diphu dak, Diphu along ma sitame, Karbi Anglong along sitame prapjin pen so-arlo a-case non son rape pen chenglok, murder pen chenglok, menmen akangsai kelong aphan ke netum fast track court abang ke netum hangponlo. Dak Karbi Anglong Diphu sitame kedoji aphan. Athema non ke dak Karbi Anglong ave, Guwahati an lepo angdeng dopik, anke itum akangsai justice ke ajat nonta itum longledet titi. Lasi Karbi Anglong along masi itum akangsai long nangji pusi netum laso aphuthak tame itum demand pidunlo. Lapen lason athaksi kedamtang a-rape case an akangsai kelongle an abangke non, kelongle an abangke non ephrang abang itum aphan prapjin pen akangsai nangpi nangji. Itum jongdamji Sumila Ronghangpi a-case tame non anta netum justice longlelang. Lapen lason athaksi Pachuhet Borpung Tarapung a-rape case rahui anta netum justice longlelang. Amonit aphan ke nepchekpo, jail bengchekpo, bail apor te, bail pipo, lophlotpo, thang akangsai ta longle. Jo lason seta lapu abang amonit abang avebin, thibin, lason titi lasi. So-arlo atum penang an akesung do, kacharli along ta kaphere meme, lapen bojar daru office kedam anta so-arlo atum akesung do. Non het jong sitame itum a-doctor, thekser a-doctor pilo, West Bengal along ke. Alangliphan sitame rape and murder. Jo lason pute netum so-arlo atum kejok van ave. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum abang tame netum se Karbi Anglong Women Justice Forum aphan pu kali. So-arlo asong an aphan ke ajat asai along tame ardi nangpidun nangji. Anlo pulote netum keklem kedam tame nanglitum pen kerap longlo pulote ardi dopo, halasi netum puji. Non abangke itum ove kimi atum penang an kalukson do. Sitame netum klemchot pu kechokche. Netum klemchot te netum aphansi nangphere chot, netum aphansi nanglangselet chot. Kaprek aso-arlo asong, kaprek hamphang asong atum doklip pute la phere thekthedetji. Lapen law and order atum, lapen council atum jongsi lamthe isi strict pen lahai ke ningje kipu ave pulote lata phere thekthedetji. Apo nanglitum jongsi so-arlo aphan aman kipi binong, so-arlo aphan akacherapji binong pulote ephrang abangke so-arlo kesung along abangke nanglitum pensi ardi pinangji. Ansi nelitum keklem atum ta ardi dopo. Halasi netum pudamji. Ni son alam, pini nanglitum la Women Justice Forum amahang kethek arni amatsi la nanglitum kachophabon alohi sarpo lo CM akehai amatsi nanglitum aphan Diphu rongsopi angbong along amatsi chiri isi alongle nanglitum kethirthip asai hemi kimji aphan longle nangpipo pusi chechak kekan. Lasi labangso aphuthak nanglitum pilo pusi. Alangli netum aphan pini chakanglo, nelitum hanghe, voiphit sitame non dobom asai hem along abangke aphrang pen ta ningjelo lake tovar damji. So asai hem abangke thirthip longji pu netum ta mathathe, anta alomso aphan pusi netum chikimlo dolo, lapen pini CM sir ningje kanglo, alangli netum aphan kedo boha nangpiji pusi alangli nangpulo. Si nangpidet te me-ong chotlo, alangliphan choroji. Lapen netum abangke nangpivek nangji pu abang ta netum abangke puno daklo. Athe alangli si kadokave ta pini ta thek kanglonglo. Apotsi alangli nangpiji pute netum abangke chodengpo. Halalo. Lapen so-arlo aphan ke ahoklo, nelitum ke ave, asong ke dolo, kam ta klemlo, klemklelo. Keklem ta ke-onglo, lapen keklemkle ta ke-onglo. Voiphit sitame pini arni netum totlo nang adim ave. Lake Karbi Anglong arat ta chini. Lasi nangpi pute me-ong chotlo, athe netum sai keklem ahem ke madu tame kedo kenangsot. Halasi nangpu ponpo.